Julai 2020 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Butidongor elakar mazé Gudamfara asé dé, Gudamfarat 2017 mazé Bormar decór zalem sikiuriti fors ókkole cót cót Ruáingga musolmanoré mariyóre gañtot gañikké dé mamela yíanor babote sára duniyar torfóttu Bormar decór hókumotoré precar diyóre baade Bormar decór militari torfóttu mamela híanoré said goríyoré baade ziín niki militari asami ókkol asé híinoré sáza diyum én hoiyóre militari torfóttu komicon bañdí dil. Militari torfóttu 2019 Novemboror 26 tarikor mazé komicon bañdí dé híbaye said goríyoré baade 2020 Eprilor 30 tarik 5 mac moijjé said goríyoré hítara ekkán elannama neelaiyé. Militari torfóttu elannama neelaiyé dé híanor mazé mamela hían said goríyoré asami thóiye dé militarir ofisar dui zon, ruru militari ekzon, beggúne tin zonoré ekcon loiyé én hoiyóre Bormar decór hókumotor militari torfóttu gota hailla boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór hókumotor militari torfóttu boyan goijjé dé héçe ofisar, hoddúr tokkar ofisar, hítarar permicon hoddúr ar hítararé ho bosór dóre ziyól maijjé, iínor babote saf saf goríyoré boyan nógoré. Militari ziínoré niki asami hísabe said goijjé dé thaimor mazé hítararé atarafot asé dé pablik ókkole zane fán héndilla pablikor muúntu said goríbolla bóliyoré sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré dé dhai ókkole héndilla aros goijjíl. Kintu aros goillé yó Bormar decór hókumotor militari torfóttu zibá komicon bañdí dil híbaye maincór muúntu said nógoríyoré hítararé algualor mazé alok gorí said goijjé. Said goríyoré baade ehón hítararé ziyól maijjé én hoiyóre elan goijjé dé iínoré saf saf gorí boyan nógoré. Iínoré sailé sára duniyar torfóttu Ruáingga musolman ókkoloré Bormar decór zalem militari ókkole jenosaid goijjé dé iínor babote precar gorédde, precar iínoré homaibólla bóliyoré héndilla bahana goríyoré dehár én hoiyóre Bormar decór mazé siyasotoré báfe dé murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Bormar decór uggúa loiyar Minji hoóde híbaye Bormar decór militari torfóttu mamela yíanoré duniyaré saf saf goríyoré buzá foittó. Kiyólla én hoilé Arkan estetor Ruáingga musolmanor mamelar babote sára duniyattún precar forer. Ehón Bormar decór hókumotor militariye héndilla militarir ofisar só tin zonoré ekcon loiyé, ziyól maijjé én hoilé hítara permicon hoddúr, hítarar nam hoddúr, ho bosór ziyól maijjé, iínoré saf saf gorí boyan nógoré dé yíanoré sailé Bormar decór hókumotor militariye mamela iínoré duniyaré uggúa bahana gorí dehádde yían deházar én hoiyóre loiyar híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór insánor hókolla ham goré dé Niski Dhaimon hoóde híbaye yó yar age sára duniyaye zendilla antas goijjíl, Bormar decór militari yó héndilla goijjé dé híyar baare kessú nógoré, sára duniyar precaroré homibólla bóliyoré héndilla bahana gorí dehádde hén goríyoré Niski Dhaimon hoóde híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofaríyoré Bangladecór sára loiyé dé Ruáingga rifujir kemfottú nizor moncá loiyóre wafes góler gaidé dé Ruáingga musolman ókkol híinoré Bormar decór hókumotor torfottún imigreconor moddimar dára diyóre kes kúli ziyól maribó én hoiyóre Mondur Maiyekar ugaçán gota hailla boyan goijjé. Bangladecór sára loiyé dé Ruáingga rifujir kemfottú beggúne 700 foijjonto Ruáingga musolman ehón Bormar mazé nizor moncá mozin aiccé. Héçe Bormar decór hókumotoré nozanaiyóre aiccé dé 133 zon asé. Hítararé Bormar decór imigreconor moddimar dára loiyóre kes kúli ziyól mari zaibó én hoiyóre Mondur Maiyekar ugaçán gota hailla boyan goijjé. Bad baki ziín niki hókumotoré zanaiyóre aiccé hítararé ziyól nomaribó, ziín niki ziyól maribó hítara yó Arkan estetot accíl dé héndilla mozbutor sáte dokument ókkol asé dé hétolla bóliyoré ziyól mariyóre hítararé Bormar hókumote gosí loibó én hoiyóre Mondur Maiyekar ugaçá híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Me macór 30 tarikor mazé Ucíngattún fañssúa femili aiccé, hítarattún said goijjé dé thaimor mazé korona vairas biyaram lot faiyé, hítararé ehón Mondu thatthahánar mazé tuliyóre dabai gorér én hoiyóre Maiyekar ugaçáye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Héndilla Butidongor elakar mazé yó ziín niki Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottú aiccé hítarattúno korona vairas biyaram lot faiyé dé asé, hítararé yó Butidongor thatthahánar mazé tuliyóre dabai gorér én hoiyóre Mondur Maiyekar ugaçáye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Arkan State or mazé Bormar decór zalem hókumote 2017t Rohingya musolman ókkolore genocide gorónor zoriya Rohingya musolmane Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór Rohingya refugee camp or mazé toitta zaiyóre sára loiyegói. Toitta sára loiyé de híntin kessú Rohingya musolman ókkole nizor nizor bíçar mazé Mondu Butidongor elakar mazé wapes aiyóre tákibolla kucíc gorér. Héndilla wapes aiyé de manúic ókkol hín bekanuni aiyér en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu zibá niki immigration or mokoddimar dára asé híba diyóre hítarare ziyól marer en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Iín Bormar decór hókumotor torfóttu Bangladecór sára loiyé de Rohingya musolman ókkol ar héndilla no aiyé fán domki der de en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole héndilla hoór. Butidongor doine Yonchongor border guard Luntingor gáñthir zimmadar Remu Sukain hoóde híbaye Rohingya musolman ókkole maiyakar order loiyóre gór-duar baindé de hítarare dhahai dhahaiyóre thiañ foicá beca beci gunari lor. Yonchongor Nemrer Appaingor mazé ziín niki Rohingya musolmanor fara asé, hítarar ócorem ókkolore dhahaiyóre tuáñrar héçe nuwa nuwa gór baindé de manúic ókkolore dhahai do en hoiyóre farar ócoremor áta dhahaiyé. Farar ócoremor áta dhahaiyóre baade tuáñra gór baindé de order ókkol dekó en hoiyóre cek goijjé. Cek goijjé de thaimor mazé beggúnottún maiyakattún order loiyé de order asé. Kintu maiyakattú order loiyé de order tákileyó tuáñra order mozin gór no bañdó, orderot zeddúr gorá foittó eddúr no goró, híyattún aró baráiyóre gór baindó, hétolla buliyóre tuáñrattú gunari diya foribó en hoiyóre uggúa gór baindé de thiañ maincóttun 50,000, 1 lak thiañ héndilla gunari loiyé. Yonchongor Nemrer mazé beggúlune 22cán foijjonto fara asé, héçe noya gór baindé de manúic 200 foijjonto asé, hítara beggúnottún Nemremu híba dhahaiyóre thiañ foicá gunari loiyé en hoiyóre Yonchongottún héndilla Rohingya musolman ókkole boyan gorér. Thiañ foicá gunari loiyóre baade tuáñra Bangali, tuáñrattún eçé tákito mone hoilé añárar orderore mana foribó, añárar kanunoré mana foribó, añárar order, añárar kanunoré no manilé tuáñra enti zai faribá en hoiyóre aró Rohingya musolman ókkolore beizzoti goríyóre hotá ókkol hoiyé. Ehón Arkan State or mazé ziín niki bad baki Rohingya musolman ókkol asé, hítara cóñçottu cóñço ekkán ham goitté hókumotottún order luwa foré. Héndilla hókumotottún order loi baade yó ehón Nemremu híbaye Rohingya musolman ókkol noya noya gór baindé de ítarattún héndilla thiañ foicá gunari lor, ar gunari loi baade yó Rohingya musolman ókkolore beizzoti goríyóre hotá ókkol hoór en hoiyóre Yonchongottú Rohingya musolman ókkole boyan gorér. Thongur mazé maimbum buadde Mog bagi sairjon, ítarar maimbum fúçiyóre hítara mori giyói en hoiyóre Thonguttún manúic ókkole boyan gorér. Junor 29 tarík háñzinna 11 baze 47 minitor mazé Thongur elakar mazé Kintong buli hoiyóre fara asé de híyanor dháke garir rastar mazé Mog bagi sairjone maimbum fúçadde, maimbum buadde thaimor mazé maimbum fúçiyóre sairozon mori giyói en hoiyóre Thonguttú faijja manúic ókkole boyan gorér. Ziín niki maimbum fúçiyóre moijjé de Mog bagi ókkol asé, hín atarafor Mog ókkol no, hítarare Mog ókkol, e farar Mog ókkole no sine en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. Hítara hontú aiccé hoçiyar iínoré añára honókiye forico gorí no fari en hoiyóre hítara boyan gorér. Moijjé de hítarar átor mazé maimbum loiyóre fit goré de héndilla tar ókkol faiyé, oinno samana ókkol faiyé, hétolla buliyóre hínor document mozin sailé hín Mog bagi híne maimbum buadde héçe maimbum fúçiyóre hítara moijjé de en hoiyóre faijja manúic ókkole héndilla boyan gorér. Ziín niki moijjé de manúic ókkol asé hínoré ehón fulice saik gorér en hoiyóre Thonguttú pablik ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Arkan State or mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé fottí din beca beci lorai solat asé. Lorai solodde thaimor mazé honó baza nai de bekusuri pablik ókkol morat adde gáil óat asé, ar héndilla pablik ókkol refugee bonat asé. Ratidongor elakar mazé kessú zaga ókkolor mazé Bormar decór hókumotor military nemiye cíling goríbo, zaga sáf goríbo, hén hoiyóre boyan goríyóre baade Ratidongor elakattún ehón 10,000 foijjonto manúic górbari sáriyoré refugee óiye. Híndin beci sá manúic ókkol Aikkafor mazé sára loiye hén hoiyóre Ratidongottún pablik ókkole boyan gorér. Ehón sára duniyar mazé korona vairas biyaram homibólla buliyóre sára duniyar dec ókkole beca beci kucíc gorér. Kintu sára duniyaye aij foijjonto korona vairas biyaramoré homaibar babote honó kessú karwai gorí faijjé dé yián dehá no zar. Ehón sára duniyar mazé korona vairas biyaram dinottú dine beca beci barer. Ehón sára duniyar mazé korona vairas biyaram ola manúic 1,473,280 zon óiye. Sára duniyar mazé korona vairas biyaram ola manúic hédun óiye dé héçe háliga Amerikar mazé 26,94,700 óiye. Sára duniyar mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic 5,09,708 zon moijjé. Sára duniyar mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic 5,09,708 zon moijjé dé héçe háliga Amerikar mazé 1,29,027 zon moijjé. Ehón sára duniyar mazé korona vairas biyaram solodde dec ókkolor bútore Amerika 1 lombor, Brazil 2 lombor, Racia 3 lombor, India 4 lombor, UK 5 lomborot soler. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTVr taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.